Куду Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэн нэһилиэгэр киирэр кыра учаастак. Хайа күн сэбиэскэй былаас олохтонуоҕуттан Куду бэйэтин ыччаттара түмсэн, артыал тэринэн, саҥа сонун сүүрээннэри киллэрэн барбыттар. Оччоттон баччаҕа дылы сытыы өйдөөх төрүт дьон үөскүүр сирдэрэ, дьоно-сэргэтэ түмсүүлээх буоланнар, биир дойдулаахтара Савва Давыдов аатынан колхуос тэринэн, сэрии да саҕана эстэн-быстан хаалбакка, сүөһү-ас тутан, үрүҥ илгэни үрүлэтэн, үлэлээн-хамнаан кэллэхтэрэ. Ол да быһыытынан биһиги хойукку дьон Давыдов учаастагын үлэ күргүөмнээхтик барар, ыччат дьон тохтуур сирэ этэ диэн билэбит. Этэ диирбитигэр тиийэбит. Тоҕуһуону сыллартан саҕалаан, дойду үрдүнэн буолбут эргитэ тутуу кэмигэр Давыдов отделениетыгар эмиэ сүөһү-ас ахсаан өттүнэн аччаан, дьоно-сэргэтэ кэлэн-баран букатын сабыллан хаалыар сөптөөх куду учаастага, хата оскуола-саад үчүгэй үлэһиттэрдээх. Тигинэччи үлэлии турар тутаах тэрилтэ буолан төрүт олохтоох дьон хаалан, сабыллар дьылҕаттан быыһаналлар. Күн бүгүн даҕаны ол тэтимин ыһыктыбакка балыыһаны, библиотеканы, быһатын эттэххэ дьон-сэргэ күннээҕи дьыалатын, кыһалҕатын быһаарар, учаастак эргийэр киининэн оскуола-саад дьиэтэ буолар. Тобукуду учаастагар хаамай нэһилиэнньэ олоҕо эргийэр киининэн биһиги оскуолабыт буолар. Тоҕо диэтэххинэ, бу оскуолаттан ураты атын дэриэбинэбитигэр атын киһиэхэ наадалаах күннээҕи тугун толугун толорор тэрилтэлэр суохтар. Холобурун балыыһа суох. Биһиги медпуннаахпыт, ол медпууммутугар нэһилиэнньэ кэлэн көрдөрөр. Туһунан библиотека суох. Биһи библиотекабытыгар эмиэ кинигэни кэлэн уларсаллар. Кулууп суох. Кулууп үлэтин эмиэ бэйэбит барытын бэйэбит толоробут. Нэһилиэнньэҕэ туох баар били оскуолаҕа ыытар мероприятиеларбыт улахан дьоннору кытта иһин биир барытын холбоон ыытабыт. Ону таһынан маҕаһыын суох, хаамай улахан проблемабыт. Инньэ гынан туох баар нэһилиэнньэ наадыйар бородууктатын үксүн хакастаабыттарын аҕалан биэрэбит. Уонна оттон пенсияттан пенсияҕа, хамнастан хамнаска олороллор ыйдааҕы продукталарын эрдэ ылынан кээһэллэр, киирдэхтэринэ даҕаны. Ону таһаамай-хаамай кыһалҕатынан буолар биһиги суолбут суоҕа. Дьиҥинэн улуус кииниттэн чуп-чугас сытабыт, 28 эрэ километр. Буолан баран олох ким даҕаны көрүүтэр-истиитигэр киирбэтэх буолан олох быстар мөлтөх. Саас, күһүн олох быстан хаалар. Туох даҕаны тыраахтыр кытта буксуйар хуола буолар. Инньэ гынан сааскы, күһүҥҥү өттүгэр дьон аһылыга быстан хааллаҕына, үрдээх кырыымчык олох буолар буоллаҕа дии. Уонна бу нэһилиэнньэбитигэр үксүн элбэх оҕолоох уонна туох диэххэ сөбүй элбэх оҕолоох уонна оттон кыаммат араҥа диэтэхпин арааһа тыһыспатым буолуо хамнастаан олорор тэрилтэ бу эрэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһи тэрилтэбитигэр наһаа элбэх курдукпут, иһиттэххэ 17 оҕо ахсааннаах элбэх курдукпут эрээри, кыра-кыра ставкалар үллэстэн аатыгар эрэ хамнастаах курдук ханананнар сылдьаллар кып-кыра. А так нур сыла биэс, нур сыла хүрбэ биэс диэҥҥэ сылдьаллар. Онтон быытыкаай бүтүн дьиэ кэргэни иитэргэ ыарахан. Буолан баран оттон олохтоохтор сүөһү сылгы иитинэннэр уонна бултаан-алтаан олороллор. Биһи оскуолабыт оттон төһө даҕаны аҕыйах оҕолоохпут, аҕыйах үлэһит да буолбуппут иһин бэйэбит холбутугар иһин дьоҕус элбэх киһилэрдээх курдукпут. Ол курдук бу кэнники олох кэнники сыллары ылар буоллахха оскуолабыт оҕолоро сыл аайы туох баар ити всероссийскай туохтарга барытыгар кытта саталлар. Ону таһынан буоллаҕына оттон мин бэйэм икки сыл хубуруччу лучший руководитель диэн грант, начальник грант ылан турабын. Уонна эмиэ всероссийскай күрэхтэргэ кыттан, бастаан турабыт, республиканскай НПК-ларга эмиэ кыттаммыт холобурун бу күһүн күһүн буолуо декабрьга бу Сунтаарга баран кэллибит республиканскай НПК-ҕа кыттаммыт икки буоламмыт уонна иккиэн миэнэ буоллаҕына туох диэн школа социального мира диэн ровно биһиги оскуолабытын бэйэбит туохпутун кэпсиир курдук ровно олоҕуран уонна оннук саҥа типтаах оскуола арыйыахха наада диэн проект биһи буоллаана дьиҥинэн реально фактически оннук үлэни үлэлээн олорор оскуола буоллахпыт ону докумуоҥҥа киллэрэн именно оннук типтаах оскуола бу бу киниэхэ штат көрүллэн бу кулууп үлэһитин диэн эбии туһунан тэрилтэ арыллара ыарахан баҕа буолуоҕа. Кыаллыбат. Ол иһин биһиги оскуолабыт иһинэн барытын итигирдик многофункциональнай оскуола буолуохпутун баҕарабыт диэн проект. Варвара Васильевна төрүт бу дойду буолбатах, дьоно манна үлэҕэ ананан кэлэн Варя оҕо сылдьан бу оскуолаҕа үөрэммит, ол саҕаттан Куду сиригэр киэҥ дуолугар кутун туттаран, ыал буолан баран төттөрү эргийэн кэлэн, хайыы-үйэ 13 сылын таһаарыылаахтык үлэлиир. Сатабыллаах салайааччы үлэни сөптөөхтүк аттаран, эдэр кадрдары санааларын табан үлэлэтэр. Олох балысхан сайдыытыттан арыыланан хаалбыт, суола-ииһэ суох кырыы сир диэбэккэ, ыччаттар кэлэн тохтоон үлэлииллэр. Былырыын пед Бүлүүтээҕи педколлеһы бүтэрэн быйыл манна ананан үлэлии кэллим. Билигин кылааспар икки оҕолоохпун. Первый класска уруокпун бэлэмнэнэн кэлэбин уонна аныгы үйэ ФГОС ирдэбилинэн презентация уонна туох көмөтүнэн барар барыта компьютер. Онтон биһиэхэ бу интернет саҥардыы киирдэ быйыл. Ол иһин интернеппытын дьэ туһанабыт. Оҕолорум ордук саха тылын өттүтүөр үчүгэйдэр. Уонна билигин бары ааҕабыт. Уонна буочарга үлэбитин тупсара сылдьабыт. Саха тылын уруогун буоллаҕына игровой курдук ыытабын. Онно буоллаҕына оҕолорбор тыллары хайаамый интерактивнай доскаҕа дьыл кэмин итин сааһылатан тыллары сааһылатып сааскы тыллары кыһыҥҥы, күһүҥҥү, сайыҥҥы. Онон саас били чалбах тахсара, хаар ууллара. Бэйэм үлэ эрдэ үлэлии сылдьыбыт буоламмын миэхэ чэпчэки уонна оҕо ахсаана аҕыс оҕо детсадка иитиллэр. Дьарык күн аайы дьарыктыыбыт уонна оскуолаҕа эмиэ кружоктар бараллар, ону тугу биэрэбин, фольклор биэрэбин оҕолорго. Аныгы кэм эйгэтинэн оскуола саат оҕолоругар кружоктар күн ахсын бара тураллар. Ол курдук сыккыс сыккыс кружокка буллана ый аайы хаһыат таһаараллар. Уонна робототехника, бисеринка, физкультура, фольклор бара турар. Быйылгы үөрэх сылыгар Федосия Васильевна Габышева биһиги библиотекабыт фондата хаҥыырыгар бэйэтин библиотекатыттан 300 кинигэ бэлэх ууммута. Сүрдээх долгутуулаах уонна үөрүүлээх биһиэхэ. Быйыл улууска улуус хаһыата ыыппыт уруһуй күрэҕэр биһиги оҕобут Ан Юлия төрдүс класс үөрэнээччитэ бастакы миэстэни ылбыта. Ол курдук елка оҥоһугун күрэҕигэр үһүс класс үөрэнээччитэ Лазеров Вова эмиэ бастакы миэстэни ылбыта. Уруһуйга детсад иитиллээччилэрэ Кухатова Иванна уонна Кухатова Рая кинилэр эмиэ үһүс миэстэни ылбыттара. Уонна ол елка оҥоһуккун күрэҕигэр эмиэ детсад коллектива сертификатынан сыаналаммыттара. Миэхэ булана манна үлэлии сылдьарым ордук, тоҕо диэтэххэ булана киэҥ сир оҕото кини булана сытыы-хотуу киһи тылын истиэ уохтарын сөп. Онтон бу кыра деревняҕа улааппыт оҕо кини бэрээдэктээх, олох туспа атын булар. Мин санаабар буллана то оҕоттон бэйэтиттэн тутулуктаах. Кини дьону кытта саҥалаах-иҥэлээх буоллаҕына, дьону кытта бэйэтэ биир тылы булан түргэнник адаптациятын ааһар. Онон мин саныахпар оҕо бэйэтиттэн тутулуктаах уонна хайдах иитиллибититтэн. Кудуга 17 ыал баарыттан 9 ыал ынах, сүөһү, сылгы тутар. Төбөлөөҕүнэн 80 ынах сүөһү, 65 төбө сылгы дьыл кыстаан турар. Кыра-кыралаан куурусса, коза ииттэллэр. Оҕох саана аҕыйаатаҕына баар-суох тэрилтэбит сабыллан хаалыа диэн санаа олохтоохтору үүйэ-хаайа тутар эбит. Биһиэхэ ордук ити оскуолабыт директора Балбаара Васильевна ынырыкты сүүрэр көтөр дииллэр. Кыһалҕабытыгар бардыгар аһыыр аспыт да бүттүн хайаатын кини хакаас быһыытынан барытын атыылаһан кэлэр толору. Кыһалҕалааххар барытыгар көмөлөһөрдөр холобура. Онтон холобура ити массыына уа буоллун, манна биһиги кидик кыһалҕалаах олоххо олорон киирэн барар этибит. Атынан дуу, тугунан дуу, хатыы дуу киирэн ылынабыт. Океаны бу ыалдьан хаалбыт дьоннор, инбэлиит дьоннор иһин бааллар. Кыайан онно аһыах-оһохтон сөп этэ, иэдээн курдук. Мин сиэннэрбин көрөн манна үөрэттэрэ сатыыбын, оскуолалара хабыллыбатын диэн мин былдьаһан тураммын оҕо солобун. Оскуолабын эрэ хаптарымаары. Уонна бу сүөһүбүн эһэн бараммын киһи сүөһү астаах, сылгылаах буола олоруу быһыылаах дии санааммын ити кэлин хайаан бардым. Ииттэммин алта сүөһүлээхпин, биэс сылгылаахпын. Уонна куурусса ииттэ сатыыбын. Оту биһиэхэ хаамай улахан бии проблеманнан суолбут буолар. Олох сайын хайыҥҥа өттүтүөр олох суолаһык буолан хаалар биһиги. Уонна бу нэһилиэнньэ улахан аҥаара сүөһү иитиннэтинэн уонна сылгына иитиитинэн дьарыктанар. Онно буоллаҕына биһиэхэ маслозаводпут кыра кыамталаах. Уонна бу гынан баран бу Үөдүгэй администрацията дьаһалта көмөтүнэн уонна пищевой комбинат иккиэн кыттыһаннар кырачаан маслозавод оҥотторбуппут. Ол онтукабытыгар буоллаҕына бу постоянный үлэһиппит диэн суох. Улахан бу бэйэбитигэр олохтоох дьоннор, үөрэҕэ суох дьоннор бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн киирэннэр холобура быһайын ити Иван Павлович Куохатов үлэлээбит ол иннитигэр Ульянов дьиэ кэргэттэрэ маастарынан үлэлээбиттэрэ. Оттон ол уонна кинилэр холобура ол били бэйэлэрэ мастар идэлээхтэрэ эбитэ буоллар биһиги маслозаводпут бэйэтэ үтэрэ эрийэринэн муҥурдаммакка холобура атын даҕаны продукцияны оҥороллоро буоллар бу биһиги нэһилиэнньэбит иһин хамаҕатык ылыа этэ дии саныыбын. Уонна билигин даҕаны ол биһиги маслосыахпытыгар оҥорбут арыы холобура үөһэ бүлүүрдүнэн хаамай бастакы үчүгэй хаачыстыбалаах. Биһиэхэ эдэр ыччат били кырыы нэһилиэк диэн олох кэлбэт. Онтон биһи буоллаана ол химикинэ кэлбэттэрин үрдүнэн буоллаана бу кыра хамнастаах үлэһит маастар хамнаһа уонна кини соҕотоҕун үлэлиир. Онуоха буола соҕотох киһи кыаммат, ону эбии өссө үлэһит көрүллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Школа саат диэн баар, бу биһиэхэ Куду диэн үс көстөөх нэһилиэнньэлээх пуун баар. Бу манна соторутааҕыта бу пууну телевидение тахса диэн көрдөрбүтэ. Школа саат буолан тыыннаах олороллор, уонтан тахса киһи баар. Манна сүрдээх ыарахан балаһыанньа, ону телевидением биэрбиттэр. Балыыһа суох диэн, кулууп суох диэн, маҕаһыын суох диэн курдук ыарахаттар. Бу школа саат буоллаҕына, бу биһи дьоммут манна үлэлээннэр итиннэ нэһилиэнньэлээх пуун баар суола буолла мөлтөх ити биһиги биллэн турар Боотулуу диэки суол оҥоһуллан бүтэрин кэтэһэбит гынан баран Ускула саады котельная дьанан бүттэ. Ону буоллаҕына котельная дьаммытын адьанан бүтэн ускула саадка улахан кутталламмытын иһин биһиги министерство коммунальное хозяйство көрдөспүппүт. Маны буоллаҕына тоолуох тоолуох буолан бу 2014 сылы быһарбакка хардылар. Инньэ гынан Манна биһиги хаамай кылаабынай боппуруоспут тиийэн, билигин Министерство коммунального хозяйства министрин кытта бэйэбит депутаппыт Шамаев кэпсэтэрин окончательно кэпсэтиитин күүтэбит. Уонна все-таки биһиги маннаҕы тэрилтэбит коммунальнай хаһаайыстыба директора Николашкин суол үчүгэй буоллаҕына, үс-түөрт массыына холбуу чоҕу таһаарар кыаҕы үөскээтэҕинэ, ити кальялары бүөлээтэххитинэ мин утарсыам уота диэн соторутаата эппитэ, наһаа биһигини үөрдүбүтэ. Инньэ гынан Владимир Ильич атиннэ күүс тыһыынча хаччыны көрөн хаатар бульдозер баран кэлэрин хааччыйбыт буоллар, үөһэ өттүн кэпсэтиитэ оччоҕуна арыый түргэтиэ этэ. Николашка манна билэн ураа диэтин турдаҕына, ыныраа дьоннор холобура ити оскуола саат котельнайын киниэхэ ылан биэриэ этилэр. Куду учаастагар аҕыйахпыт сатаабаппыт диэн иҥнэн-толлон турбаттар, бары бииргэ саба түһэн тэрийэн дуоһуйа сынньаналлар. Араас тэрээһиннэр көхтөөхтүк баралларыгар Куду түмсүү күүс-көмө буолар. Түмсүү дьоно бары чэбдик салгынынан дуоһуйа тыыммыт, ыраас уутугар сөтүөлээн чомполоммут, биһиктэрин ыйаабыт куттарын туттарбыт кудуларыгар курдаттыы таттара, куду дьонун куруук ахта, саныы сылдьаллар. Хас биирдии оскуола бэйэтигэр попечительскай советтаах буоларын курдук биһиги оскуолабыт попечительскай совета күүскэ үлэлиир. Бу попечительскай совет диэҥҥэ буоллаҕына аттатылыахпын баҕарабын мин Үөһээ Бүлүүгэ уонна куоракка куду түмсүүлэрэ бааллар. Бу кудуттан төрүттээх дьоннор бэйэлэрэ түмсүүтэрин биттэрэ. Бу куду түмсүүлэринэн халайааччытынан Үөһээ Бүлүүгэ Адамова Тамара Гаврильевна буолар, куоракка Чучуновская Мария Терентьевна буолар наһаа күүскэ үлэлииллэр. Биһиэхэ хаамай-хаамай күүс-көмө дьоннор, миэхэ тирэх дьоннорум кинилэр. Аха, уонна оттон кинилэр туох баар мероприятиебытын барытын нэһилиэнньэҕэ ыытабыт диэтим дитин. Ол гынан баран ити пирииһэ буоллун, идеята буоллун, барыта ити куту түмсүүлэрэ боруоста көмөлөһөллөр. Даже ыһыах ыытыыта буоллун, ыһыахпытын ыытарбытыгар эмиэ бу ааспыт ыһыахпыт куду түмсүүтэ тэриллибитэ 10 сылыгар аналлаах юбилейнай ыһыах буолбута. Бириис туруоруута буоллун, туох буоллун барыта хас биирдии киһи спонсорство курдук куотлаһа-куотлаһа холобурун туруораллар. Ким эрэ тарбыйах туруорар, ким эрэ ким хайдах кыахтааҕынан, ким эрэ баҕар кыра иһит туруоруо, ол да буоллар үчүгэй баҕай буолнай бириис бөҕө кэлэр. Онтубут буола оруобуна ыһыах күн кэлэр. Биһиэхэ да дьаһалта, конечно, ыһыахтыыргытыгар диэн 14 иин, 13 иин тыһыынчаны көрөр. Ону ыламмыт биһиги бириис ылбаппыт ону. Барыта аһылык ылабыт. Уонна түүннэри астааммыт нэһилиэнньэ ыһыах аата ааттыын ыһыах буллаат буор босхо аһыыбыт. Бу барыта буор босхо туох били астаммыппытын барытын түһүлгэлээн олоророн аһыы аһыыбыт дьэ күрэхтэһии бөҕөнү көрөбүт. Бастакы ыһыахпытын бэйэбит таххаммыт бу тэрийбиппит онно бэйэбититтэн бу Давыдова олохтоохтору барытын ыһыахха ыҥыртаабыппыт уонна биһи оччолорго туох да үппүт-харчыбыт суох этэ. Уопсай харчыбыт суох, онон дьэ Давыдаппытыгар ыһыахта тэрийиэххэйиҥ, онон бары ыһыахха барарбытынан дьэ бириис бары бары бириистээх кэлэҕит диэммит дьэ ол бары бириистээх барбыттара уонна оччолорго хаамай баһылаан тэрийсибит киһибит Налыйдыра Валерий Васильевич этэ. Кини дьэ ол иилээн-хаҕылаан хаамай халайааччыбыт ол буолааччы бэйэтэ массыыналаах. Инньэ гынаммыт ол бастакы ыһыаҕы бары бириистээх тиийэммит, онно Симэкчиирова Ксения Васильевна биир сылгыны биэрбитэ. Ону ол түүн тиийэммит өлөрөммүт ол нөҥүө күнүгэр ол ыһыаҕы ыспыппыт. Киһи бөҕө Давыдова олохтоохторо диэммит дьэ ол массыына мантан баһылыктан ыламмыт уонна сорохто бээлэ массыыналаах элбэх баҕа киһи тиийэн наһаа үчүгэй ыһыа тэрийбиппит. Уонна бу Үөдүгэй билиҥҥитэ уонна уруккута диэн кинигэ тахсыытыгар үлэлээбиппит, ахтыы бөҕө хомуйбуппут, хаартыска бөҕө хомуйаммыт, ити кинигэ таһааттарбыппыт. Уонна ити сэриигэ барбыттарга диэҥҥэ ити стела диэни эмиэ бэйэбититтэн хаччы хомуйаммыт Уйбаан Иванович уонна ити Хортуолова баһылыктаан олордоҕуна Татьяна Егоровна көмөлөһөммүт ол хакаастааммыт Давыдакка туруорбуппут. Сааһыран истэҥ аайы дойдуҥ салгына ахтылҕаннаах буолан иһэр эбит. Төһө даҕаны ол атын сиргэ бэйэҥ оҕолоргун, кэргэҥҥин кытта олордоргун. Мин дьонум туох Саабынаптар диэн, оттон дьиҥинэн куду учаастагын даҕаны, куду холкуоһун даҕаны, куду да билиҥҥи Давыдов учаастагын даҕаны тутан олорбут дьоннор бары хара илиилэринэн үлэлээн-хамсаан уонна бу Давыдовтан биис харыс сири ханна да хамсаабакка олорбут дьоннор уонна бу бэйэм бу дьүөгэлэрим үрдээх нэһилиэк учаастактарын бэйэлэри төрөөбүт үөскээбит дойдуларыгар тардыһаннар үрдээн кинини өргүтэ сылдьалларыттан ону бу түмсүү сылдьаллар онно мин өссө кинилэргэ оттон көмөлтө буолабын Онон оттон кинилэргэ сөп бэйэм ааппыттан били махтаныахпын эрэ баҕарабын. Дьиҥинэн оттон онно улаханнык олохсуйан олорботох киһибин. Гынан баран дьонум эбэм, хос эбэм онно олорбуттара, ийэм олорбута. Уонна бэйэм төрөөбүт дойдум. Дьиэ, ол төрөөбүт дьиэм билигин кудуга турар. Мин онто сүрдээҕин үөрэбин. Ыаллар олороллор, элбэх оҕолоох ыаллар олороллор быһыылаах киирэ сылдьыбытым. Хос эбэм уһаайбатыгар эмиэ дьиэ турар. Ити кинини онно олоро сылдьыбыта буолуо. Оннук Тянска. Аа, олорбут буолуохтаах. Бэйэм буоллаҕына туол да быдапка кыстааччыбын даҕаны кыра оскуола киирэбин иннинэ ыллаан сылдьааччыбын. Оттон арый кыра класстарга үөрэнэ сылдьан сайылыыр этим онно тахсан. Ол ити түмсүүгэ сылдьарбыттан үрдээҕин астынабын. Билигин пенсияҕа олоробун. Аан бастаан ол да быдапка өр баа буолан бараммын ити Маарин эппит Налыйдыра Балыарыйа кытары тахса сылдьыбытым. Онтугайым оччоттон патриот эбит ити эрдэ тоҕуһун сылларга этэ. Второй оскуола учууталларын таһааран ферма хаарын күттэрбитэ, үрдүн күттэрбитэ сааһыары. Онно аньыыркааммын ол дьиэбэр бара сылдьыбатаҕым, төрөөбүт дьиэбэр. Ол хотон үөһэттэн төннүбүтүм. Оттон ол бэйэм ийэм буоллаҕына сэрии сылларыгар дьиҥинэн бастаан эдэр эбит. Уон сэттэ саастааҕар биригэдьиир үөрэҕэр манна ыытаннар үөрэттэрэннэр 43 сылтан кэргэн тахсыар дылы 46 сылга дылы биригэдьиирдээбит. Онон ити эппит курдук Сталин төбөлөөх мэтээллээх этэ, ону биһи оҕо сылдьан оччолорго мэтээли сыаналаабаттар этэ. Чыыкалаан кэбиспиппит, оттон туга баар, кинискэтэ баар. Ото билигин үлэлии олорор оскуола сааппыт эбидиссиэнигэр биһи Варвара Васильевнаҕа бу түмсүүлэри улахан махталлаахпыт. Холобура кини халайан бу дьон эһэргэни тутан, үлэһиттэри тутан биһи учаастакпыт билигин тыыннаах турар диэн олоҕо хаҕыстыга этиэхэ наада. Холобура ити оскуола сабыллар түгэнигэр бу Давыдов учаастага эмиэ сабыллар туруктаах. Онон инникитин биһи салалтаттан холобура суолбут оҥоһуутун түргэтэтэриллэрэ буоллар диэн атын баҕа санаалаахпыт. Ону көрдөһөбүт даҕаны биһи түмсүүлэр аттыларыттан. Үйэ тухары тобу хебеске былаастан дьэ кыллыбатах суол. Биирдэ даҕаны аһаатар бу кэлиҥҥи сопхуос ыһыллыаҕыттан улахан ремонт даҕаны кыратык даҕаны анньан да көрбөттөр. Итиннэ саамай чүүт алааһынан иҥин Давыдов диэкиттэн бары билиҥҥи ити предпринимателлэр бары мастарын отторун бары онтон таһынан олороллор. Аны чүүт алааска бука бары бу үөдүгэй олохтоохтор бука бары чүүт алааска оттууллар. Уонна кыраты даҕаны ити бары даҕаны көмөлөөннөр холобура үп-ас быраҕынаннар эбэтэр хантан эрэ көрдөһөннөр ити суолу эн кыратык анньа да түһүөххэ баар этэ холобура ити сайын бу кырдьаҕастарбытын ыһыахха таһардахпытына билимээнэ улахан массыынанан таххарбытыгар массыына иҥнэҥниириттэн даҕаны киһи массыына биир күнүс иҥнэҥнээтэ даҕаны ол уу кыт суол кытыыта өтөр ууну билимээнэ харбаан ылыах курдук буола-буола айаннаан тиийэҕин. Ити хаамай сүрүн боппуруос биһиэнэ Давыдовка саамай сүрүн боппуруос суол. Суол тура суол баар буоллаҕына холобура итин Давыдов сирэ үчүгэй оттооҕунан алаастары үчүгэй битэмииннээх эмтээх оттоохторунан уонна оттон уута саамай ыраас уулаах диэн этэ сөбү үөһэ Бүлүүгэ ити кулуһуннаах эбэ уута. Вот итинэн холобура киһи олорор условията Давыдовка баар. Билигин кэлии дьоннор чэчирэтэ сылдьаллар. Быйыл биһиги үрдээх үчүгэй дьиэҕэ ити малааһыҥҥа сырыттыбыт. Олох куорат дьиэтин курдук үчүгэй дьиэни туттан киирэн бу биһигини ыҥыран онтукатыгар сыртыннарбыта. Үрдээҕин сөхтүбүт. Итинник эдэр ыччаттар бу тахсаннар үлэлээн хамсаан дабы-дабы тупсараллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Мин дьоннорум аҕам Ионов Александр Еменович коневодунан сылгыһытынан үлэлээбит. Онтон ол биир хааскатын тутан олоробун бу Чурапчыга Хүлүөккэ ыйдьыбыт. 76 сыллаахха Хүлүөккэ ыйдьыбыт эбит. Биригэдьиир буолан. Ийэм Илина Анастасия Тихоновна диэн этэ. Кини бииргэ төрөөбүттэрэ төрөөбүттэрэ иккиэн сэриигэ ыйдьыбыттара. Ильин Василий Тихонович уонна Ильин Поликарп Тихонович диэн икки сэриигэ баран баран этэҥҥэ кэлбиттэрэ. Биирдэрэ арҕаа, биирдэрэ Дьоппуон сэриитигэр. Дойдум өссө даҕаны чэчирии хайда турарыгар баҕарабын. Уонна өссө эдэр ыччат кэллин, биһиэхэ олордуннар. Уонна бу өссө даҕаны оскуолабыт өссө бу элбэх класс, алтыс класс, бэһис класс арылларыгар баҕарабын. Биһиги иһин олоҕо кытта тэҥҥэ хардыылыыбыт. Хас биирдии ыалга спутниковай тарелканнан киинэ көрөллөр, федеральнай хонунуойун барытын истэн олороллор. Уонна сотовай сибээс, конечно, тута сылдьан хаппат, но бар определенный били миэстэлэринэн киһи хаптаран кэпсэтэр. Онон киһи кыһалҕатын иһин быһаарынар. Уонна то бу хаҥа дьыл кэнниттэн биһиэхэ интернет киирдэ. Уһуннук уһун киэҥ туруорсуу түмүгүнэн. Инньэ гынан оскуолабыт интернетын танан билигин докумуоммутун иһин ыытарбытыгар арыы чэпчээтэ. Урукку өттүгэр мин сотовай телефонунан барытын ыытар этим. Сотовайынан ылабын, сотовайынан ыытабын. Дойдубун да истиэн баҕарбаппын. Мин хардыам баҕарабын. Орун сүөһүнэ аһы иистэ ииттэ кэлэрдэрэ буоллар, иһин кыҥаан киирэн барарбыппыт суол оҥоһуллара буоллар, иһин улаатан барыа этибит. Дьиҥинэн киһи сирбэт сир. Биһи буоллаҕына нэһилиэнньэ быһыытынан выживайдыы сатыыбыт. Тыыннаах хаала сатыыбыт. Ол иһин ити нэһилиэнньэ туохтарын эмиэ боппуруостарын эмиэ быһаара быһаара сатыыбыт. Уонна бу оскуолабыт хабыллан хааллаҕына бу нэһилиэнньэ эстэр. Олох хаама-хаамай туга буоллаҕа дии. Бу холобурун бу оскуоланы хабарга диэн уураах таҕыстаҕына бу дэриэбинэни өлөрөргө диэбит курдук вердикт. Дьэ ити истибиппит курдук бары биир кыһалҕаҕа кэлэн иҥнэ тураллар. Кыһыҥҥы өттүгэр оскуола саат массыыналаах буолан улуус киинигэр киирэллэр тахсаллар. Ону да тыал-куус суох буоллаҕына. Биһиги устар бөлөхпүт суолу тибии тибэн хас да күн кэтэһэн-манаһан кэлэн бардыбыт. Онтон сайыҥҥы өттүгэр кыра да ардах кэлэн түстэ да, суол алдьаннаҕа ол. Атыы-эргиэн точката биир да суох. Аһыан-таҥныан баҕарбыт киһи сатыы үс көс сири хаамыан, атыыласпыт малын сүгэн кэлиэн наада буолар. Суол-иис суоҕуттан үөскүүр ыарахаттар аахсыбакка, 2013-14 сыллар түмүктэринэн алта чааһынай дьиэ тутулунна. Онтон иккитэ толору хааччыллыылаах дьиэ ИЖС программаннан олоххо киирдэ. Үүт тутар пууну тутан, сайыҥҥы кэмҥэ үлэлэтэллэр, инньэ гынан эбии дохуот киллэринэр кыахтаналлар. Бу барыта олохтоохтор суол оҥоһуллан муҥутуур баҕалара туоларыгар, киһи кута-сүрэ тохтуур кудутугар биир дойдулаахтара эдэр дьон кэлэн олохсуйалларыгар эрэнэллэрин, итэҕэйэллэрин туоһута.